Hello, hello. Kak, beta permisi waktu sebentar e. Gimana? Kenapa? Se paling cantik sekali malam ini. Duduk dulu, duduk. Iyo. Rasa bagaimana? Deg-degan sih sedikit. Banyak, banyak deg-degan. Grogi lumayan. Kenapa? Kok tiba-tiba ke sini? Kangen. Ini malam paling penting dalam beta hidup dan beta rindu tiap saat. Jadi beta mo datang cek, beta mo lia beta punya bidadari dengan paduan make up ini. Olive, beta bisa bicara sadiki? Boleh. Kenapa? Ada apa? 1 jam sebelumnya, beta membayangkan bahwa beta akan bajalan deng se kaluar dari kamar ini. Katong dua akan maso pintu gereja. Beta akan lia se pung mama, se pung bapa, lia katong pung basudara-basudara. Katong akang bajalang rata. Beta akan kas pake se cincin. Katong dua akan angka sumpah di hadapan pendeta, di hadapan Tuhan. Beta akan angka sumpah bahwa beta akan jaga se seumur beta pung hidup, beta akan sayang se seumur beta pung hidup, beta akan kasi yang terbaik. Dan untuk momen paling penting dalam hidup ini, beta karja selama ini, beta sangat bahagia. Tapi itu 1 jam yang lalu. Itu cuma bayangan, Olive. Bayangan? Kan sebentar lagi katong mo ke gereja, katong mo nikah. Sedikit lagi. Kenapa cuma bayangan? Maksudnya apa? Olive, beta seng bisa bajalang deng kapal, balayar, bawa se, kalo ose punya hati itu masih taika di dermaga. Beta seng bisa lawang ombak sandiri, beta seng bisa nae kapal sandiri, kalo ose seng di beta pung sisi. Ose tau seng? Untuk momen ini, beta karja seumur beta pung hidup. Mo makang deng seng makang, beta karja demi se. Beta pulang lat, beta seng ada waktu par se. Beta banting tulang stenga mati demi momen ini beta bisa nikahi se. Beta bisa bangun katong pung rumah. Beta membayangkan di sana, ose akan mengandung katong pung ana. Ose akan melahirkan dan katong akan kas basar katong pung ana dalam katong pung rumah. Ose akan jadi mama yang mamasa yang paling enak di dapor. Ose akan jadi mama yang paling baik par katong pung kacil. Beta akan pulang deng lala yang paling seng kuat, tapi beta akan senyum karna ada se di rumah. Beta akan polo se dalam beta pung tidor. Beta seng kuatir jarak lai. Beta seng perlu ragu lai, karna bangun pagi se su ada di beta pung sisi. Beta akan cium se pung kaning. Beta akan tanya, tadi malam se tidor nyenyak ka seng? Apa yang se kuatirkan dalam hidup? Apa yang se mau? Tapi itu cuma bayangan, Olive. Kenapa? Kanapa se hianati beta? Kanapa se hianati beta, Olive? Kanapa se hianati beta? Tinggal 2 minggu katong mo nikah, Olive. Tinggal 2 minggu katong mo nikah. 1 bulan se selingkuh di blakang beta, Olive. Kanapa se hianati beta? Apa beta kasi kurang par se? Beta seng mampu. Ose pake apa yang kurang? Ne, saat se butuh beta bahu, beta seng ada. Ka? Beta kurang apa par se? Se tolong jawab, beta kurang apa? Beta kurang apa par se, Olive? Kok beta minta maaf? Beta kurang kasi se apa? Olive, se tau momen ini. Se tau momen ini? Eko. Ini momen paling penting dalam beta pung hidup. Se tau apa seng? Eko, beta minta maaf. Kanapa se hamil deng dia? Kanapa se hamil deng dia, Olive? Kanapa se hamil deng dia? Se jawab beta. Se jawab beta, kanapa se hamil deng dia? Se jawab. Se lia beta mata sini. Se lia beta mata. Se kanapa hamil deng dia? Se kanapa? Se kanapa lukai beta? Beta kurang kasi apa par se selama ini? Eko, please. Beta kurang kasi apa par se, Olive? Eko, beta kurang kasi apa? Maaf, please. Beta mau se jujur malam ini. Se kanapa pi deng dia? Beta seng ada ka saat se butuh? Eko, beta kurang pengertian se ka? Beta sayang se. Se sayang beta, kanapa se deng dia? Kanapa se hamil deng dia? Beta mo hidup deng se, Eko. Tapi kanapa? La kanapa se hamil deng dia? Eko, beta seng tau apa yang beta buat. Beta kurang kasi apa? Beta kurang kasi apa par se? Beta kurang kasi apa par se? Eko, please. Beta minta maaf. Kasi beta kesempatan, Eko. Please. Beta harus bagaimana? Beta... Beta harus bagaimana? Beta salah, beta salah. Beta jahat, beta salah, beta seng tau apa yang beta buat. Eko. Olive. Eko. Olive, sini. Sayang. Eko. Jangan. Beta seng pernah biking se manangis selama ini. Beta bilang par se, beta seng pernah biking se manangis. Jang se manangis karna dia. Beta manangis karna beta salah. Beta jahat buat se, Eko. Beta tahang beta pung aer mata, beta seng mau manangis, kasi. Beta minta maaf, please. Se jawab beta, kanapa se pi deng dia? Itu beta butuh jawaban ini, Olive. Beta seng bisa kaluar dari ruangan ini kalo beta seng tau beta kurang apa par se. Kanapa se pi deng dia? Eko, saat itu beta bodoh. Saat itu beta seng tau apa yang harus beta buat. Se pergi kerja lama-lama, beta seng tau. Beta tau akhirnya se kerja buat siapa, se kerja buat katong dua pung hari ini, tapi beta salah. Beta su hianati se. Please ampuni beta, Eko, maaf. Olive. Eko. Olive, hei, hei. Please, beta masih bisa hidup deng se kan, Eko kan? Iya kan? Olive. Kita nikah kan? Katong nikah, iya kan? Se tau rahim ini, Olive? Eko. Se raba, se raba rahim ini. Ini bukan beta pung. Eko. Aduh, jangan. Beta jaga se selama ini, Olive. Beta jaga se deng bae. Eko. Ose seng lecet sadiki pun, beta seng biking se. Please. Di se pung mama deng se bapa beta jaga se deng bae-bae sampe beta bawa maso se. Beta bawa maso se di beta mata rumah, beta bawa se sampe nikah. Tapi ini bukan beta punya. Eko, sedikit lagi katong mau nikah. Beta minta maaf. Olive. Please, kasi maaf beta, Eko. Kasi maaf se itu gampang. Se tau seng, beta amper nikahi se. Eko, sedikit lagi. Beta amper nikahi se, tapi sesuatu datang par beta. Oke, jang manangis, sayang, jang manangis. Oke. 1 jam yang lalu beta pikir beta masih cinta se. Se dengar beta, se dengar beta. 1 jam yang lalu beta pikir beta masih cinta se. Tapi ternyata yang sisa di sini itu rasa kasiang, bukan rasa cinta lai. Eko, terus beta gimana nanti? Beta seng bisa hidup deng se. Beta seng bisa hidup deng se deng cuma rasa kasiang. Itu bukan cinta. Se tau seng, itu bukan cinta, itu kasiang. Dan beta sayang se karna itu. Beta seng mau hidup deng se deng cuma rasa kasiang seumur hidup. Oke? Tapi beta cinta se. Beta cinta se, Eko. Di sini su ada orang laeng, Olive. No. No. Beta seng mau jadi yang kedua. Please. No. Sayang, beta seng mau jadi yang kedua. Oke? Di sini su ada orang laeng. Oke? Di sini orang laeng punya. Di sini su ada orang laeng. Oke? Ini su bukan beta punya, oke? Eko, sedikit lagi. Aduh. Olive, Olive, se lia beta. Olive, Olive. Olive, jang. Beta harus pi malam ini. Beta seng bisa nikahi se, oke? Ose pung ana beta akan piara ose pung ana, beta akan bantu dia, beta akan kasi hidup dia, beta akan kasi skola dia, tapi beta seng bisa hidup deng rasa kasiang untuk ose deng ose pung ana nanti. Oke? Kasi biar beta pigi. Kasi. Eko, please, kasi beta kesempatan satu. Dan ose juga kasi beta kesempatan untuk hidup. Oke? Beta seng bisa hidup deng rasa bersalah dan rasa kasiang ini. Beta laki-laki. Oke? Beta harus pigi. Satu. Satu saja, Eko. Apa yang bisa beta biking par se? Apa yang bisa beta biking? Sedikit lagi, semua orang su datang, semua orang mau lihat katong dua pung bahagia. Percuma samua orang datang, samua orang bahagia, samua orang tatawa. Tapi dalam sini su bukan beta pung jiwa. Beta seng penting orang bahagia, yang penting katong bahagia. Masalahnya se su kas ancor katong pung bahagia itu. Kalo se cinta dia, se pigi sudah. Beta amper taru cincin di se pung jari. Taru cincin yang bukan beta pung jari. Oke. Please. Olive. Please, kasih beta kesempatan satu kali lagi. Satu kali lagi. Eko, beta minta maaf. Beta harus pigi. Beta pi jua e. Maaf, ku harus pergi malam ini. Aku tak sanggup menjadi pilihan kedua hatimu yang tak mampu lagi mencinta dan bermain hati dengan dia. Oh, sudah, akhiri semua yang telah terjadi. Lebih baik aku beranjak. Beta masih sayang se, Olive. Beta masih sayang se. Beta pigi. Pigi, sayang, beta pigi. Aku pergi malam ini.